Дорооболорун күндү истээччилэрим. Быйыл сүрдээх охсуулаах дьыл буолла. Ити Иркутскай уобаласка Тулун диэн куорат тимирдэ, дьиэ бөҕөтө алдьанна. Охсуу быйыл барыта уунан барда. Биһиэхэ ити эмиэ бүгүн траур. Сэттэ киһи Өлүөнэ өрүскэ былдьаммыта. Пономарев арыытын таһыгар. Бу киин улууска кураан бөҕөтө. Хонууларбыт олох саһаран хааллылар. Охсуу барыта уунан барда быйыл сайын. Дьиҥэ сайын ыам ыйыгар наһаа күүскэ үчүгэйдик ардаан олох үчүгэй быйаҥнаах өҥ дьыл сайына иһэр этэ. Ону алгыспытын кыайан туппатыбыт. Бу күннэргэ Ардах былыт этиҥ иччитин кытта сүҥ дьааһынныын кэпсэтэ сырыттым. Дьэ улуу иччиттэн ити хара былыттан ардахта түһэ түһэппин сүҥ дьааһын киэр хайыста. Уонна этэр сахалар миэхэ үһүгүрүйбэттэр диэтэ. Мин туспунан кэпсээ диэн көрдөстө. Бу аҕыйах хонуктааҕыта иннинэн дьэ бу улуу иччибит эппитин быһа гыммакка бу саха итэҕэлин туһунан уу ардах былыт иччитин туһунан бу кэпсии олоробун. Бу халлааммыт барыта ити хабыс хараҥа улахан кэтит пая былытынан бүрүллэн турар. Ити былыт барыта уу. Бу хайдах хаһан бары түһүөн сөп, кинини былыт иччитэ көҥүллээтэҕинэ. Былыт иччитэ көҥүллээбэт, сүҥ дьааһын тойон диэн ааттаах кини. Инэн бу биһирдибитэ халлааны хантас гынныбыт да куруук сүҥ дьааһын баар. Былыт баар буолла кини баар. Дьэ хайдах биһи бу былыттан ардах ылабыт диэн боппуруос үөскүүр. Москваҕа биллэрин курдук, ити Олимпиада саҕана ардах түһэрбэтэхтэрэ, самолету көтө-көтө единственное серебро диэн ыспыттара былыкка. Былыт куруук уулаах, ол уута дьэ онно гыннахха түһэр. Аны туран бу былыт уутун сүҥ дьааһынтан алҕаан махтанан эмиэ түһэриэххэ сөп. Дьоннор алгыс диэн көрдөһүү курдук өйдүүллэр. Бу олох наһаа улахан сыыһа өйдөбүл билигин тарҕанан хаалла. Итэҕэл диэн алгыс диэн көрдөһүү буолбатах. Кимтэн көрдөһөбүт диэн буолбатах. Кимиэхэ махтанабын диэн буолуохтаах. Барыта бу биһигини тыыннаах айылҕа эргийэн турар. Тыыннаах энергия барыта иччилээх, барыта атастаһыы барар. Тугу эрэ биэрдэхпитинэ биирдэ ылабыт. Аҥардас байанайтан көрдөһөн дуу, ол сүҥдьааһынтан көрдөһөн дуу тугу даҕаны ылбаппыт. Биһи махтаныахтаахпыт. Махтаныы биллэн турар уһун буолуохтаах. Кырата күннээҕи чаас аҥара. Ити мусульманнар курдук, ити буддистар курдук, ити протестаннар курдук. Махтаныахтаахпыт көрдөспөккө эрэ. Бу саха сирэ, сахалар биһи хаамай тутулбут ити тыа сирэ, тыа хаһаайыстыбата айылҕаттан, ардахтан наһаа улахан биһи тутулуктаахпыт. Ол иһин биһи ыһыахтарбытын дьэ араас ол-бу олоҥхо ыһыаҕын диэн ааттаабакка, араас холкуос бэтэрээннэригэр анаабакка, ыһыах диэн тугуй? Бу ыһыах диэн иччилэргэ үһүгүрүү, айыыларга үһүгүрүү буолар. Ыһыахтары биһи олоҥхоҕо буолбакка, куруук ити сүҥ дьааһыҥҥа ыытыахтаахпыт. Былыргы сахалар куруук сүҥ дьааһыҥҥа ыыталлар этэ ыһыаҕы. Киниэхэ сүгүрүйэннэр ыһыахтыыллар этэ. Биһи буоллаҕына бу көстөн турар былыттарга отой кыһаммаккабыт чэ ити араас олоҥхонон иҥин ыһыахтыы сылдьабыт. Олоҥхо ыһыаҕа диэн тугуй? Ити иһин биир нууччалар Ороһуостубаны Слово о полку Игорева анаабыттарын курдук. Ким да онно анаабат. Ороһуоспа Ороһуоспа курдук бу таҥара бырааһынньыга таҥараҕа ананар. Ыһыах диэн эмиэ иччилэргэ аналлаах бырааһынньык. Сиэр-туом улахан сүгүрүйүү. Биһи буоллаҕына барытын дьэ ити Атыҥҥа ыытан кэбиһэбит. Дьэ ол иһин бу айылҕабыт кыыһыран, чуҥдьааһын кыыһыран дьэ ити ууттан ууга дьон бөҕөтө былдьанар, ардахпыт төрүт түспэт. Чуҥдьааһыҥҥа саха киһитэ куруук сайын буолла даҕаны, ардах чугаһаата даҕаны, ардах кэмэ кэллэ даҕаны куруук чуҥдьааһыҥҥа махтана сылдьыахтаах. Чуҥдьааһын тойоҥҥо махтал. Махтал, махтал, таптал диэни куруук саха киһитэ иһигэр ботугуруу сылдьыахтаах. Оччо биирдэ ардаҕа биэриэхтэрэ. Бу маннык олордохпутуна, сүҥ дьааһыҥҥа кыаммат буоллахпытына, ол ыһыахпытын араас олоҥхолорго эҥин бэтэрээннэргэ аныыр буоллахпытына, айылҕа биһиэхэ тугу биэрэй? Тугу да биэрбэт. Ол иһин дьэ бу көрөн турабыт, барыта уунан охсуу бөҕөтө кэлэр. Тоҕо диэтэххэ биһи уу иччилэригэр төрүт сүгүрүйбэппит. Оттон уу иччититтэн хаамай-хаамай сүрүннэрэ, кылаабынайдара ити сүҥ дьааһын тойон буолар. Былыт иччитэ, ардах иччитэ, этиҥ иччитэ. Саха киһитэ быйаҥнаах айыны аҕалыан баҕардааны сүҥ дьааһыҥҥа куруук ботугураан күнү быһа махтана сылдьыахтаах. Итиннигит диир эбит улуу иччибит, сүҥ дьааһын тойон.